Kitai betemu dalam roadshow PBDS kedua peringkat negeri Sarawak ti diatur ke bahagian PBDS Miri. Jadi bisi berapa iti ti tanya aku ngagai bala ari Supreme Council PBDS Pusat Sarawak. Jadi keterubah tu ditanya aku ngagai Sekretari Jeneral dulu ngambika ningaka buah jaku ari iya ngambika ulih dikai dikerembai kitai ngagai bala ke di luar iya lebih agi ngagai bansa kitai Dayak lalu ngagai member kitai PBDS tau. Jadi tu munyi tanya aku ngagai General Secretary minta nuan bekunsika tuju roadshow ti benung diatur PBDS jam ke diatu. Okey, selamat terima kasih Doktor. Jadi tuju ke ngaga roadshow tu tadi nya siti ari program parti iya nya disebut iya uhh dalam reti outreach ngagai bansa-bansa kitai Dayak awak ke sida nya tadi nemu uhh PBDS tu exist bisi di menua kitai di Sarawak tu. Lalu di dalam bahasa Indonesia inya disebut memberi penyuluhan reti memberi penerangan ari siti tempat ngagai siti tempat lalu ngagai seluruh menua Sarawak tu tadi. Awak ke Bala bansa Dayak tu tadi nemu nama visi misi uhh juluk ati PBDS tu tadi uhh bisi uhh dibantai ke di dalam roadshow tu. Is a open forum, is a open uhh public meeting jadi uhh dalam dua roadshow ke udah ngaga. Ditu mayuh bala-bala public ke bisi datai non members party members pun bisi, party leaders pun bisi, party supporters pun bisi, sympathizers pun bisi, even our political opponents pun bisi datai. Jadi nya tuju kitai ka meri pencerahan, penyuluhan. Kelimpah ari memberikan parti tu tadi silaturahmi enggau bansa-bansa kitai di Sarawak. And this also will continue ya as what we had planned ari Lawas sampai ke Lundu. Kira kinya aja.